Na nunnak ah a biapi cemmi hi zeidah na ngeih ti si loin zeidah na zumh ti a si. Na ngeihmi nih zeitik hmanh ah Pathian sin an phakter lai lo. Van zongah an kaiter lai lo. Sualnak in ngaihthiamnak le khamhnak zong an pe lai lo. Cu vialte cu na zumhnak lawng nih an phakter lai. Baibal nih Jesuh na zumhnak thawng lawngin zungzal nunnak na ngei lai a ti. Nunnak nih aa tinh dingmi hi diriamhnak a si awk a si lo. Pathian sunparnak le upatnak lawnglawng hi aa tinh dingmi a si. Pathian upat ṭihzahnak nun in na nung tikah a sang bikmi lunglawmhnak in nunnak hi i lawmhpi khawh a si. Mi tampi caah cun thihnak hi lunglawmhnak in a khatmi donnak hmun ah i ṭhial a si lo. A fak taktakmi zungzal nunnak hell ah kuattu a si. Nangmah tein naa thleng kho lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha a simi tu cu Pathian nih aan thleng khawh. Pathian nih aan thleng lai. Jesuh Khrih na zumhnak thawngin mithar ah aan ser lai. Mihrut kan timi hi fimnak, ruah khawhnak, hngalh khawhnak a ngei lomi khi an si maw ti ahcun an rak si lo. Mihrut cu Pathian bia a hrialmi, zei ah a rel lomi, a zum duh lomi khi an rak si. Cawn duhnak lungthin zong an ngei lo pinah an theihmi umchunte hmanh zulh an duh lo, tiah Salm fung 14 caang khatnak ah Pathian bia nih a kan cawnpiak.